from Galway Stamaton. Hann er bara tröppu fyrir ofan hérna. Verður seint ef nokkuð tíma toppað. Ólafur er náttúrulega ekki bara einstakur handboltamaður, heldur einstakur persónuleiki líka. Mínum að þetta er Ólafur Stefánsson, ekki bara eitt besti leikmaður Íslands, heldur bara heimsins. En þetta er bara einfaldlega einn allra besti handboltamaður sem uppi hefur verið. Hann er svo leikmaður sem hefur í raun og veru, hefur allt. Að þetta er ekki bara besti leikmaður Íslands, þetta er ekki bara einn af bestu heiminum í dag, þetta er bara einn af þeim bestu bara allra tíma. Það verður örugglega rita á kraftinum minn, hérna hefði átt að skjóta meira. Það voru tvær leiðir í dag og önnur var píp og hinn var upp, skilur þú, og hérna... Því miður, við erum bara að horfa á mig og reyna að giska. Ég glæði bara að þetta átt að gerast einhvernig, veist allt einhvernig, veist ég sagði, mér líður svo Morpheus. Þú skjóti aldrei að markið, þá einhvern veginn hefur mér tekist að bóta þessu inn á öðru konu.